Bekkunore juju, jara mottun genedi gunedi siludi jet agon, tarare mui dangor ekko juju janang. Aro jara mottun honet agon, tarare hojpana baledi janang. Ecche ikko mui toma sidu dol ikko Changma hodai hole lama, Banglai hole kobita ba Ingrejidi hole poem ikko toma sidu tomare gojebar sang, sunebar sang. Se agedi mui ekkana guri aro ekkan hiju hoda hobar sang olode ama somajot ser babodor nahi manuj te paron, dhormo hormo guri ser babodor manuj agon. Te poille babodor manuj olode ete nijeyo odharmik ar nijeyo dhormo hormo no gore, hintu manju gotteyo te nahi mana gore. Manju gotteyo te bodnam guribo, manju golle tarare mana guribo, tara pokko, tara bipokke otoba biruddho hoda hobo, dhormo gurile, dhormo hormo gurile. Te olode nije odharmik ar pore dhormo gotteyo tarare mana gore. Te second group olode e tara olakke tara nije dhormo no goron, nije ekkan dhormo no goron, hintu manjo je manjore je guribar baji don. Nije sob somoi manjore lecture dibak, iyan goro, uban goro, iyan goro, uban goro, iyan hette no goro, uban hette no goro, hintu tara nije siyan jonomot no goron de. Te gom ham ho, iye ham ho, e tara mane ek dokken pundi gai. Te mane tara nije no goron, hintu poroyere sob somoi gora baji don. Te tin nombor bo olode, e tara nije dharmik, hintu poroyere dharmo, poroyere agroho no don, poroye dhormo guribatte tara utsaho no don. E tara thige dharmik, hintu e tar poroyere utsaho no don, poroyere tara mane sob somoi tole ragebar san, nijo nangan bajebar san, nijo nangan tulibar san, nijere ekkana ohonkari guri, iye guribar san, nije sob somoi iyan goro, uban goro, iye, tara ekkan bar boan age, baran age, ohonkaran age. Tara nije dharmik olebar san, hintu poroyere se utsaho no don, dhormo goro, iyan goro, uban goro, dan dokkina goro, otoba tumi gom ham goro, somajo ham goro, ei dhoronor guri tar utsahoan no don. Nije bekkani, nije nije bekkani guribar san, ar poroyere guribar no don. Te tin babodor, ser babodor bo olode enanye, nijeyo dharmik, nijeyo hub dhormo punyo gore, ar poroyere te dhormo punyo guribar utsaho de, etattun hono ekkan ohonkar nei, etattun hono ekkan ego nei, tar bar no gore, mui iyan dung, uban dung. Ei manjo mujungede siyani bar no gore. Te judi holeyo, siyani judi ei dan dokkinar bepare te hoda holeyo, te manjore utsaho dibatte se dhoronor guri gore te. Te ei ser babodor manuj, ikke ole nijeyo odharmik ar poriye dhormo gotte te dei no pare. Ditiyobo olode nije dharmik, nije hintu dhormo no gore, hintu poriyere dhormo guribatte, mane poriyere sob somoi lecture de, iyan goro, uban goro, hintu te nije no gore. Te tin nombor bo olode nije ekkan dhormo hormo gore, ete ekkana ohonkari bej, ete dhormo hormo guribar ekka theleyo hi obo? Manjore te garibar sai, manjore tole pelebar sai, manjore te lecture iye guribar sai, mane ta control-ot ragebar sai. Te ei tin nombor bo. Ser nombor bo olode henanni, ete nije hub dharmik ar poreyore te dhormo hormo guribar utsaho de, etar hono ohonkari nei, sob somoi chupchap, sob somoi te hub mane somare dokken dhormo chorcha gurinei thai ei sejjon. Te thik age, ei sejjon manuj jidu odo sat somajot thebak. Te ami ikkine, mui ikkine toma sidu je umundi jiyan mui promise gocchong, se Changma lamabo toma sidu mui hobar sangor. Te lamabo nangan olode Monot Phul Pudile Duniyettun Baj Oi. Ibe mui rojeyong. Te dega jok ibe henannin iye age. Lamabo olode enanni. Monot phul pudile duniyettun baj oi. Monan hajor ole duniyeyano bojong oi. Sogot judi peja thele gome do no dege, monan judi huluk ole duniyeyano huluk dege. Esene suddho mon ragebong Buddho hoi jeye, gom monanot suk ejede, bojong monanot duk. Nijor darai duk eje, nijor darai suk. Manjo bojong togei togade ayu do sej olo. Ittuk guri bagi age, siyan hamot pelo. Nitto muot Buddhor hoda nitto jagi thok. Pode gade thengot tole hono prani no mottok. Ittuk ittuk guri ami ejo punyo guri, pudo pudo punyo loi punyo sagor bori. Monan suddo ragebong ami nitto jonoman, osot mane lagot no pedong o Bhogoban. Andar redot jinghaniyanot guri pang juni juddo, junan onei sange dicche o Gozen Buddho. Nitto suddo chitto ragem Gozen monot tele, monan bhangi no pelem mui bipod phi ele. Monot phul pudile duniye thumbaj oi, monan hajor ole duniye hajor oi. Ingrejindi iyan translation gocchonge enanyen guri. When flowers blossom in your heart, the entire world embraces that fragrance. But when your mind is deluded, the world becomes miserable. When your eyes are blurry, the vision is blurry too. And when your mind is polluted, the world becomes polluted too. That's the reason Buddha said, "Keep your mind pure." Pure mind cures suffering, and impure mind erases happiness. Happiness and sadness are all because of us. We have wasted all our life looking for others' mistakes. Let's live meaningfully with whatever is left. May the words of Buddha be always in my mouth. May no creatures be killed by my feet. Let's acquire merit little by little. Let's fill the oceans of merits with drops of good deeds. We should keep our mind pure every day and forever. Oh Buddha, bless us not to meet bad peoples. If I ever struggle in a darkened night of my life, oh Buddha, please be with me as a full moonlight. Be always in my mind, oh Buddha, to keep my heart pure. I won't break my heart ever, even on my bad days. When your eyes are blurry, the vision is blurry too. When your mind is polluted, the world becomes polluted too.